dim 9-6 dim oedd prosiect ha fran wan flwyddyn yma. Dath na 27 yn ni ddod at yn gilydd efo artistiaid talentog iawn, rhannu'n teimladau ni am lockdown, a nathon ni gasglu hynna i gyd at ei gilydd a creu darn o theatr dros Zoom allan o hynna i gyd. Mae'r prosiect yn gyfle i ni ddefnyddio'r sefyllfa sydd ohoni i edrych beth yw ei fod yn berson ifanc yn Cymru heddiw. Dydy o ddim yn brosiect sydd amdan y coronavirus, mae amdan yn pobl ifanc ni. Nes i ddysgu lot amdano profiad bobl ifanc yn ystod yr adeg bregus yma, a bod y criw o'n i'n gweithio gyda oedd yr gwaith a'r cynnyrch oedden nhw'n creu yn anhygoel. Dwi rioed i wneud rhywbeth fel hyn o blaen, dwi'n meddwl bod 'na neb, actually. Mae hwn yn hollol newydd. Lle da ni'n trio creu rhywbeth heb fod yn yr un stafell. So, wythnos yma efo Branwen, mae wedi bod yn really cool, cos da ni wedi cael ei roed fewn i grwpiau. Mae fi a grŵp fi wedi bod yn gweithio ar prosiect bach, a oedden ni wedi gwneud y fideo gyflawn, a nath o trechu'n really cool. Mae fe'n brofiad newydd, llawn egni a hollol bonkers. Mae gyda'r lein a dros y sgrin, ond mae yna gymaint o fatha possibilities, a ti dal i gyfarfod gymaint o bobl newydd a wneud ffrindiau efo gymaint o bobl newydd. Mae'r ffaith bod ni yn gallu mynd ar Zoom a gymarfer a perfformio a gwthio'r boundaries na a creu rhywbeth hollol newydd, hollol unigryw wedi bod yn rhywbeth really lovely. Mae rwan yn hanner awr wedi 5, da ni'n cael brec ni, da ni'n gofod mynd nôl am warm-ups a 5 munud 26, a dwi'n sioe am 7. Dwi'n excited, barod i wneud hwn, 3 mis o waith, let's go! 1, 2 dim, 9, 6 dim munud yn ôl, ar y 15 o Fawrth 2020. Bydda taid wedi dathlu ben blwydd yn 87 oed. Hefyd, y diwrnod yna oedd 2 ddiwrnod ar ôl i Boris Johnson i hoeddi bod y Deyrnas Unedig yn mynd mewn i lockdown. Ddim wedi bod gyda'n ffrindiau. Am y tro cynta, ni sy'n penderfynu sut i ddefnyddio'n amser. Triogwch y bora. Dwi mor falch bod fi wedi cymryd rhan oherwydd swn i heb profiadu creu darn o theatr o scratch, a swn i wedi cael gymaint o hwyl yn ganol lockdown fel hyn. Oedd hwn rhywbeth gwahanol, heriol, ac i gweld pobl newydd. Dyna oedd y prosiect yma i ddangos bod ni yn gallu creu pethau, a mae'r balchder dwi'n teimlo, a dwi'n newydd weld y cwmni ifanc yn esbonio, yn dangos bod hwnna'n bosib mewn cyfnod galed iawn i ni gyd. Amazing!